bersama adik kami Yona. Iya, bersama kanda kami Bang Ucok Sumbara. Iya. Iya itu Bang. Iya. Oi nona mangga kamari, siapa nana nona cari, nona nan manis siapa namu, kok lagi kuliah ambo batanyo, nona nan manis siapa namu, kok lagi kuliah ambo batanyo. Nona mangga kamari, siapa nana nona cari, nona nan manis siapa namu, kok lagi kuliah ambo batanyo, nona nan manis siapa namu, kok lagi kuliah ambo batanyo. Iya, satu kita duet berlalu.